La pluie s'abattait sur Paris comme un verdict divin, transformant les pavés en miroirs brisés où se reflétait ma solitude. J'avais fui une énième dispute avec mon ombre intérieure. Celle qui me murmurait que l'amour n'était qu'un mensonge pour les cœurs trop fragiles. Quand lui surgit de l'ombre d'un réverbère, son manteau trempé collé à sa silhouette élancée. Et son regard haut. Ce regard italien, vif comme un éclat de soleil sur la Méditerranée, me transperça, me clouant sur place. En un battement de cils, je sus que cette rencontre n'était pas un hasard, mais le début d'une tempête qui emporterait tout sur son passage. Je m'appelle Alexandre Duval. 30 ans tout juste. Un architecte parisien qui passe ses journées à dessiner des lignes droites pour compenser les courbes chaotiques de son âme. Né dans le quartier du Marais. Bercé par les murmures des fontaines et les rires étouffés des amants cachés. J'ai toujours su que mon cœur battait au rythme des interdits. Homme aimant les hommes. Dans une ville qui feint l'ouverture mais juge en silence. J'avais appris à masquer mes désirs derrière des sourires polis et des nuits solitaires. Ce soir-là, le 15 octobre, sous un ciel de plomb, je marchais le long de la Seine, fuyant l'appartement étouffant où mon ex, un écrivain volage nommé Julien, m'avait laissé avec des promesses vides et un cœur en miettes. La tour Eiffel, au loin, scintillait comme une promesse moqueuse. Et je me demandais si Paris n'était pas, au fond, qu'une belle illusion pour les âmes perdues comme la mienne. C'est alors qu'il apparut. Luca Rossi. 27 ans. Un Italien exilé à Paris depuis 2 ans pour un poste de graphiste freelance dans une petite agence du 11e arrondissement. Originaire de Naples. Avec cette peau olive qui porte encore l'odeur de la mer Tyrrhénienne et des cheveux noirs qui dansent comme des vagues rebelles. Il était l'opposé de moi, spontané. Vibrant. Comme si la ville avait doté d'une lumière intérieure que rien ne pouvait éteindre. Il s'était abrité sous l'auvent d'un café fermé, allumant une cigarette d'une main tremblante. Et quand nos regards se croisèrent, le monde s'arrêta. « Vous avez l'air d'un fantôme sous cette pluie », dit-il en français teinté d'un accent chantant. Un sourire en coin qui creusait une fossette sur sa joue gauche. Je bafouillai une réponse incohérente. Quelque chose sur le temps maudit de l'automne. Mais déjà, son aura m'enveloppait. Chaude et irrésistible. Comme un feu de camp au milieu d'une nuit arctique. Nous parlâmes pendant des heures. Ou du moins le temps que la pluie se calme en une bruine mélancolique. Il me raconta Naples. Ces ruelles étroites où l'amour se chuchote au balcon. Ces familles bruyantes qui masquent les secrets les plus sombres. Luca était gai. Assumé depuis l'adolescence. Mais Paris l'avait brisé, un amant infidèle. Un job précaire. Et cette nostalgie qui ronge comme un acide. Ici, on est libre. Mais on se sent si seul, murmura-t-il. Ses yeux sombres plongeant dans les miens avec une intensité qui me fit frissonner. Je lui confiai mes doutes. Mes nuits blanches à questionner si l'amour valait la peine d'être poursuivi quand il finissait toujours en cendres. Et là, sur ce banc mouillé face au pont des Arts, il posa sa main sur la mienne, un geste simple, pourtant chargé d'électricité. Peut-être que la lumière n'est pas dans la poursuite, mais dans l'instant où on la laisse nous trouver, répondit-il. Et je sentis mon cœur s'emballer. Comme si une porte verrouillée depuis des années venait de s'entr'ouvrir. Les jours suivants furent un tourbillon. Luca m'invita dans son petit atelier au cœur du Belleville multiculturel. Un espace encombré de toiles inachevées et de vinyles rayés jouant du jazz italien. Là, entouré de l'odeur de peinture fraîche et de café brûlant, nous nous découvrîmes. Il dessinait avec une passion fiévreuse.
Ses doigts tachés d'encre traçant des formes abstraites qui semblaient capturer l'essence de nos âmes entrelacées. Moi. Je lui parlais d'architecture gothique. De ces cathédrales parisiennes qui défient le ciel pour rappeler aux hommes leur petitesse. Nos rires résonnaient. Nos silences étaient complices. Et un soir, alors que la lune filtrait à travers les fenêtres sales, nos lèvres se rencontrèrent. Ce baiser, doux et urgent, fut comme une explosion, ses mains sur ma nuque. Mon corps pressé contre le sien. Et cette certitude viscérale que j'avais trouvé ma lumière dans l'ombre d'un inconnu. Mais l'amour, à Paris, n'est jamais sans ombre. Julien, mon ex, refit surface comme un fantôme vindicatif. Il m'avait vu avec Lucas au café de Flore. Et dans un message laconique, il menaça de tout révéler à ma famille conservatrice, ses parents de province qui ignoraient encore ma vérité. « Tu vas regretter d'avoir choisi ce minable d'Italien, écrivit-il. Et je sentis la peur me nouer la gorge. Lucas, de son côté, luttait contre ses démons, un appel de sa mère à Naples, implorant son retour pour un mariage arrangé qu'il avait fui. Et la menace d'expulsion si son visa n'était pas renouvelé. Nos nuits devinrent des champs de bataille, où le désir se mêlait à l'angoisse. Une fois, après une dispute où je l'accusais de fuir ses responsabilités, il claqua la porte. Et je passai la nuit à errer dans les rues de Montmartre, le cœur serré, me demandant si cette lumière n'était qu'un mirage destiné à s'éteindre. Pourtant, c'est dans ces épreuves que notre lien se forgea. Trempé dans le feu de la vulnérabilité. Nous décidâmes de nous battre ensemble, je l'aidai à préparer son dossier pour le visa. Passant des nuits à traduire des documents administratifs dans la lumière crue d'une lampe de bureau. Lui, il m'accompagna à un dîner familial tendu. Ou sous la table. Sa main dans la mienne me donna le courage de murmurer à ma sœur, « J'aime un homme. Et c'est la plus belle chose qui me soit arrivée. » Les larmes coulèrent. Les mots blessants fusèrent. Mais Lucas était là. Sa présence un bouclier silencieux. Et Julien? Il s'effondra sous le poids de sa propre amertume. Nous envoyons une lettre d'excuse larmoyante que nous brûlâmes ensemble dans un brasero improvisé sur les toits de Paris. Riant au milieu des flammes comme des enfants rebelles. Le climax arriva un soir d'hiver. Sous la neige rare qui enveloppait la ville d'un voile mystique. Lucas avait reçu une mauvaise nouvelle, son agence le lâchait, le poussant vers un retour forcé en Italie. Désespéré, il grimpa sur le toit de Notre-Dame, cet édifice gothique que j'aimais tant, et menaça de sauter, criant dans le vent son ras-le-bol de ces murs invisibles qui emprisonnent les cœurs. Je le trouvai là. Silhouette noire contre le ciel étoilé. Et en grimpant à ses côtés, je lui tendis la main, « Ta lumière m'a attiré. » Lucas? Mais c'est ton ombre que j'aime, tes doutes, tes peurs. Tout ce qui te rend humain. Nos corps s'enlacèrent au bord du vide. Et dans ce moment suspendu, nous choisîmes la vie. L'un pour l'autre. Les sirènes hurlèrent en bas. Mais nous descendîmes. Enlacés. Sous les regards incrédules des passants. Les mois suivants furent une renaissance. Lucas obtint son visa grâce à un ami avocat. Et nous lançâmes un projet commun, un atelier artistique pour jeunes LGBT en marge de la société. Un havre dans le Marais où les âmes brisées pouvaient trouver leur lumière. Paris. Cette ville de paradoxe devint notre toile. Et nous? Ces pinceaux. Aujourd'hui. Alors que je regarde Lucas dormir à mes côtés. Sa respiration régulière comme une marée apaisée.
Je sais que l'amour n'est pas une ligne droite, mais un chemin tortueux où la lumière et l'ombre dansent en harmonie. Il m'a attiré par sa lueur, et je n'ai plus jamais voulu quitter son obscurité car c'est là, dans les ténèbres partagées, que naît la vraie humanité. Le printemps revint sur Paris avec une douceur traîtresse. Comme si la ville conspirait pour nous tester. Lucas et moi avions emménagé ensemble dans un appartement exigu du canal Saint-Martin. Un nid de colombes où les murs suintaient d'humidité mais vibraient de nos rires. Chaque matin, je me réveillais avec son odeur, un mélange de lavande italienne et de café fort, et je traçais du doigt les tatouages discrets sur son épaule. Des vagues stylisées rappelant la mer de son enfance. « Tu es mon encre » murmurait-il en m'embrassant. Et ces mots, simples, me remplissaient d'une joie presque douloureuse. Comme si le bonheur était une lame à double tranchant. Mais les ombres ne disparaissent pas si facilement. Ma famille, encore sous le choc de ma révélation, organisa un déjeuner dominical à la campagne, près de Versailles. Ma mère, une femme aux cheveux grisonnants et au cœur serré par des décennies de conventions, me serra dans ses bras avec une raideur forcée. « Alexandre, mon fils, est-ce que tu es heureux ?» demanda-t-elle, les yeux fuyants. Lucas, assis à mes côtés, sa main effleurant la mienne sous la nappe, répondit avant moi, « Madame. L'amour vrai rend heureux, même s'il défie les traditions. Mon père, un retraité bourru, grogna quelque chose sur les choix modernes. Mais pour la première fois, il ne détourna pas le regard. Ce fut un pas fragile, mais réel, vers l'acceptation et une victoire humaine dans un monde qui préfère les certitudes aux nuances. De son côté, Lucas affrontait ses propres tempêtes. Un appel nocturne de son frère aîné, Marco, le tira du sommeil. « Papa est malade. Lucas, reviens. La famille a besoin de toi. » Oublie ces folies parisiennes. La voix de Marco, chargée de reproches voilés, raviva les cicatrices de Lucas au ce coming out adolescent qui avait fracturé sa famille napolitaine. Ces Noëls solitaires passés à Paris à noyer le chagrin dans du Chianti bon marché. Il raccrocha, les poings serrés, et se réfugia dans ses dessins, traçant des silhouettes tourmentées qui semblaient hurler son dilemme intérieur. Je ne peux pas les abandonner, Alexandre. Mais rentrer signifierait te perdre et perdre qui je suis vraiment. Ces mots me brisèrent. Et cette nuit-là, nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Nos corps fusionnant comme pour sceller un pacte contre le destin. Pour conjurer ces fantômes, nous décidâmes de voyager. Un week-end volé à la Provence. Ces collines lavandes qui ondulent sous le soleil comme un tapis pourpre. Louant une vieille Fiat cabriolet, nous filâmes sur des routes sinueuses, le vent fouettant nos cheveux, riant de nos erreurs de navigation et chantant faux déserts de Gainsbourg. À Gordes, perché sur son rocher, nous grimpâmes jusqu'à un belvédère où le monde s'étendait à nos pieds. Là, sous un ciel azur, Lucas s'agenouilla au nom pour une bague. Mais pour un croquis qu'il avait caché, nos deux visages entrelacés, baignés d'une lumière dorée. C'est nous. Contre vent et marée, dit-il. Et je l'embrassai avec une passion qui effaça les doutes. Du moins pour un temps. De retour à Paris, la réalité nous rattrapa comme une vague froide. L'atelier que nous avions lancé, lumière cachée, attirait déjà une poignée de jeunes, une transe marocaine fuyant l'homophobie. Un étudiant queer d'origine sénégalaise luttant contre la précarité.
Mais les fonds manquaient. Et un soir, un vandalisme homophobe ou des graffitis haineux sur nos murs nous plongea dans l'abîme. Lucas, les yeux rougis, balaya les débris. Est-ce que notre lumière vaut si peu? Alexandre? Sommes-nous condamnés à danser dans l'ombre? Je le serrai contre moi, sentant sa vulnérabilité comme un écho de la mienne. Et nous jurâmes de persévérer. Transformant la rage en art, une exposition collective qui fit les gros titres d'un journal local, touchant des cœurs inattendus. Pourtant, la kermesse du destin n'en avait pas fini. Julien réapparut. Non plus en spectre, mais en allié improbable. Blessé par sa propre solitude, il proposa de financer une partie de l'atelier via ses contacts éditoriaux. J'ai été un idiot. Alexandre. Votre amour. Il m'a fait réfléchir à ce que j'ai perdu. Ce geste, teinté de regret, nous surprit. Mais nous l'acceptâmes car l'humanité, c'est aussi pardonner les fautes pour grandir. Lucas, sceptique au début, finit par voir en lui un miroir de nos propres faiblesses. Et ensemble, nous tînmes une soirée de lancement où les rires fusèrent, où des histoires se croisèrent comme des fils de lumière dans l'obscurité. Alors que l'été s'annonçait, chaud et languide, Lucas reçut une lettre de Naples, son père. Sur son lit de mort, voulait le voir. Le voyage fut un calvaire, l'avion survolant les Alpes comme un présage. Puis la descente dans la moiteur napolitaine. Sa famille l'accueillit avec une froideur polie, mais dans la chambre faiblement éclairée. Son père, les yeux voilés par la maladie, murmura, « Fils, vis ta vérité. » J'ai gâché la mienne en silence. Ces mots libérèrent Lucas d'un poids écrasant. Et quand il revint à Paris, les épaules droites, il m'embrassa avec une tendresse nouvelle, l'ombre de mon passé est partie. À nous l'avenir. L'automne reprit ses droits, drapant Paris d'un manteau ocre et rougeoyant. Mais notre amour, lui, s'enracinait plus profondément, comme un arbre défiant les saisons. L'atelier prospérait, des ateliers de dessin thérapeutique. Des soirées poésie où les voix tremblantes racontaient des amours interdits. Et même une collaboration avec une association pour migrants queer. Lucas, avec son charisme magnétique, attirait les âmes égarées. Tandis que moi, plus réservé, structurait les projets avec une précision architecturale. Nos différences se complétaient, sa flamme créative à ma stabilité rationnelle, et chaque soir, enlacés sur notre balcon minuscule, nous contemplions les lumières de la ville. Ces étoiles artificielles qui miroitaient sur le canal. Mais le drame couvait, tapi dans les recoins de nos vies. Une nuit, alors que je rentrais tard d'un chantier à la Défense, je trouvai Lucas effondré sur le sol de l'appartement. Une bouteille de grappa à moitié vide à la main. J'ai vu un fantôme, balbutia-t-il. Les yeux hantés. Son ex, Matteo. Ce sculpteur napolitain qu'il avait quitté pour un vrai amour hétéro, était en ville pour une expo. Il s'était croisé au Louvre. Et les mots de Matteo, tu étais trop sensible pour moi. Lucas avait rouvert des plaies à vif. Je le relevai doucement, le berçant comme un enfant, et écoutais ses sanglots se mêler à la pluie battante contre les vitres. Pourquoi l'amour fait-il si mal? Alexandre? Pourquoi ne peut-on pas juste briller sans brûler? Je n'avais pas de réponse. Seulement ma présence. Et cette nuit, nos corps s'unirent dans une danse lente, guérisseuse,
où chaque caresse effaçait un peu plus la douleur. Pour contrebalancer, nous planifiâmes une escapade, un train pour la Côte d'Azur, où la mer Méditerranée nous appellerait comme une amante fidèle. À Nice, nous marchâmes pieds nus sur la promenade des Anglais, le sel piquant nos lèvres, et grimpâmes jusqu'à Èze, ce village perché qui domine l'azur. Là, dans un jardin exotique embaumant le jasmin, Lucas me confia un secret enfoui: j'ai peur de ne pas être assez pour toi. Toi, l'architecte accompli, moi, l'exilé aux rêves fragiles. Ces mots me transpercèrent, car j'éprouvais la même crainte que ma rigidité ne l'étouffe. C'est ton ombre qui manque, Lucas. Et ma lumière qui te porte, répondis-je. Et nous scellâmes cela d'un baiser salé, sous le regard indifférent des cyprès centenaires. De retour, une opportunité inattendue surgit, un concours international d'art urbain pour célébrer la diversité LGBT. Sponsorisé par la mairie de Paris. Lucas, galvanisé, proposa un projet fou, une fresque géante sur un mur du Marais, illustrant des ombres et lumières entrelacées. Symbole d'amour résilient. Je m'occupais de la structure, transformant l'idée en un design architectural hybride. Les nuits devinrent des marathons créatifs, esquisses frénétiques. Débat passionné sur les couleurs au son bleu tyrrhénien contre mon gris parisien. Mais la pression monta, des critiques homophobes en ligne. Un budget serré. Et une deadline impitoyable. Une dispute éclata, moi accusant son perfectionnisme d'être de l'auto-sabotage, lui me reprochant mon contrôle maniaque. Tu veux tout encadrer, comme tes bâtiments. Mais l'amour n'est pas une blueprint, hurla-t-il, claquant la porte. Seul dans l'appartement vide, je réalisais que nos ombres, loin de nous unir, nous séparaient. Le lendemain, je le trouvai à l'atelier, entouré d'ados queer qui le regardaient avec admiration. Au lieu de mots durs, je m'assis et dessinai avec lui, laissant nos mains se frôler sur le papier. Pardonne-moi. Ta lumière me guide. Mais c'est ton chaos qui me rend vivant. Il sourit. Cette faussette trahissant sa vulnérabilité. Et nous reprîmes. Plus fort. La fresque, ombre lumineuse, fut dévoilée sous un soleil radieux, une explosion de couleurs vives sur fond sombre. Des silhouettes enlacées défiant la nuit. La foule applaudit. Des larmes coulèrent. Et un journaliste titra « Paris illumine ses ombres cachées ». Ce succès, fruit de notre réconciliation, nous lia plus que jamais. Pourtant, l'hiver approchait avec ses griffes acérées. Ma santé vacilla à un burn-out silencieux, fruit des nuits blanches et du poids des responsabilités. Un matin, je m'effondrai en réunion, le monde tournant en spirale. Lucas me porta jusqu'à l'hôpital, son visage pâle comme la lune. Et là, dans la stérilité des couloirs, il veilla, tenant ma main comme un talisman. Ne me quitte pas, Alexandre. Pas maintenant. Ces mots, chargés d'une peur primale, me ramenèrent à la vie. Les médecins parlèrent de stress chronique, prescrivirent du repos. Mais ce fut Lucas qui guérit mon âme avec des promenades lentes au Luxembourg, des dîners aux chandelles où il cuisinait des pastes à maison, et des nuits où il lisait à voix haute des poèmes de Rimbaud, sa voix caressant mes blessures. Au printemps suivant, une lettre arriva de Naples, Marco, le frère de Lucas, invitait à un rassemblement familial. Cette fois sans condition.
Le voyage fut chargé d'émotions, l'aéroport de Naples bruissant de souvenirs. Puis la maison familiale. Imprégnée d'odeurs d'origan et de regrets apaisés. La mère de Lucas. Une femme aux yeux de braise. L'étreignit enfin, mon fils. Ta lumière brille plus fort que nos ombres. Moi. Accepté comme un fils. Partager des verres de limoncello sous les étoiles. Et pour la première fois, je sentis que nos mondes se fondaient. L'été 2026 annonça torride. Paris étouffant sous une canicule qui faisait miroiter l'asphalte comme un mirage. Notre atelier. Devenu un phare pour la communauté. Grouillé d'activités, atelier de résilience. Projection de films indépendants sur l'amour queer. Et même un chœur polyphonique où les voix se mêlaient en harmonies audacieuses. Lucas rayonnait. Son énergie contagieuse attirant des dons inattendus. Tandis que je supervisais l'extension physique, un mur vitré donnant sur un jardin secret. Symbole de transparence après tant d'années dans l'ombre. Mais le destin, ce farceur cruel, nous réserva une épreuve majeure. Une rumeur courut, un promoteur immobilier visait notre quartier pour un projet luxueux, menaçant de raser l'atelier. Les réunions avec les autorités furent un cauchemar, discours lisses. Promesses vides. Et cette indifférence bureaucratique qui glace le sang. Lucas, habituellement optimiste, sombra dans une mélancolie profonde, et si c'était le signe qu'on doit partir? Paris nous a donné tant. Mais nous dévore. Ces nuits d'insomnie se multiplièrent. Et je le trouvais souvent au bord du canal, jetant des cailloux dans l'eau noire. Son profil sculpté par la lune comme une statue antique brisée. Pour le ranimer, je organisais une surprise, un pèlerinage à Chartres. Cette cathédrale gothique que j'adorais pour ses vitraux irisés. Ses éclats de lumière divine filtrant l'ombre humaine. Le train nous emporta à travers les champs de blé doré. Et là-bas, sous les voûtes élancées, nous nous assîmes dans la nef, entourés de fidèles anonymes. Regarde ces couleurs. Lucas. Elles naissent de l'obscurité pour illuminer les âmes. Il posa sa tête sur mon épaule. Et pour la première fois depuis des semaines, je sentis son corps se détendre. De retour, revigoré, nous lançâmes une campagne, pétition en ligne. Flashmobs artistiques dans le Marais. Et une lettre ouverte signée par des célébrités queer. La presse s'empara du combat, transformant notre lutte en symbole de résistance urbaine. Au milieu de ce tumulte, une joie inattendue surgit, l'adoption d'un chiot errant. Un bâtard au pelage tricolore que nous nommâmes Étoile. Pour sa façon de trottiner dans nos ombres comme un rayon fugace. Étoile devint notre encre. Ses aboiements joyeux chassant les nuages. Et Lucas, en le dessinant, retrouva son inspiration. Il est comme nous, un mélange de races. Survivant par sa lumière intérieure, dit-il en riant. Et nous passâmes des soirées à jouer avec lui sur les quais. Nos doigts entremêlés dans sa fourrure douce. Pourtant, la menace immobilière culmina en une audience publique houleuse. Debout devant le conseil municipal, Lucas prit la parole. Sa voix tremblante mais ferme, cet atelier n'est pas un bâtiment, c'est un cœur battant pour ceux que la société rejette. Détruisez-le. Et vous éteignez des lumières qui pourraient illuminer le monde. Ces mots, chargés d'une émotion brute, firent taire la salle. Moi, à ses côtés, ajouter des arguments factuels sur l'impact culturel. Mais ce fut sa passion qui emporta la décision, l'atelier fut sauvé. Préservé comme patrimoine vivant. Ce triomphe nous unit dans une célébration effrénée ou une fête sur le toit. Avec vin coulant à flot.
Danse folle et baisers volés sous les étoiles. L'automne apporta son lot de réflexions. Julien, réconcilié avec lui-même, publia un roman semi-autobiographique sur la jalousie et la rédemption, dédicaçant un chapitre à deux âmes qui m'ont appris l'ombre aimante. Sa venue à l'atelier, livre en main, fut un moment cathartique, excuse sincère, rire partagé, et la fermeture d'un chapitre douloureux. Lucas, généreux, l'invita à un atelier. Et voir Julien dessiner maladroitement, vulnérable, nous rappela que l'humanité lit même les anciens rivaux. Puis vint Noël. Notre premier ensemble. Nous décorâmes l'appartement de guirlandes artisanales ombres découpées dans du papier noir, illuminées par des LED clignotantes. Invités à Naples. Nous y passâmes les fêtes, dîner bruyant. Minuit messe où Lucas et moi échangeâmes un regard complice au milieu des champs latins. Et un matin de neige rare sur le Vésuve, où il me glissa une bague simple, en argent martelé, pas un engagement légal au Paris n'est pas prêt pour ça mais un vœu, rester dans ton ombre pour toujours. Les larmes perlèrent. Et sous le manteau blanc, nous nous aimâmes avec une tendresse infinie. De retour, le nouvel an nous trouva sur les Champs-Élysées, parmi la foule en liesse. Feu d'artifice éclatant. Lucas me serra contre lui, de l'inconnu à l'éternité. Via ta lumière. Et dans ce chaos joyeux, je sus que notre histoire, tissée de kinks et de câlins, portait une leçon humaniste, l'amour vrai embrasse les ombres pour mieux rayonner. Le printemps 2027 fleurit avec une audace nouvelle. Paris se réveillant sous un ciel clair qui semblait approuver nos rêves. L'atelier et lumière cachée s'était mué en un mouvement, avec des antennes naissantes à Lyon et Marseille, reliant des cœurs queer à travers la France. Lucas, devenu une figure locale, donnait des conférences sur l'art comme thérapie, sa voix résonnant avec une authenticité qui touchait les plus endurcis. Moi, promu à mon agence, concevait désormais des espaces inclusifs, bibliothèques avec coin cosy pour confessions intimes, parcs urbains aux bancs doubles pour amants discrets. Nos vies s'entremêlaient comme les racines d'un vieux chêne, solides et invisibles. Mais les ombres personnelles ressurgirent sous une forme insidieuse. Lucas commença à tousser au d'abord un tic anodin, puis une toux rauque qui le pliait en deux. Les médecins, après examen, diagnostiquèrent une pneumonie chronique. Séquelles d'une enfance napolitaine polluée par les usines côtières. C'est rien. Juste un rhume persistant, minimisa-t-il. Mais ses yeux trahissaient la peur. Je veillais, cuisinant des bouillons de poule inspirés de recettes italiennes, et l'emmenais en consultation interminable. Ne me traite pas comme un invalide, Alexandre. Je suis encore ta lumière, protesta-t-il un soir. Mais sa voix chevrotait. Et je sentis l'angoisse mordre mon cœur comme un vice. Pour l'éloigner de cette spirale, nous partîmes pour la Bretagne. Ces falaises battues par l'Atlantique où le vent emporte les soucis. À Quiberon, nous louâmes une chaumière face à la mer déchaînée. Et là, emmitouflés dans des pulls laineux, nous parlâmes des lendemains. Si je dois partir, promets-moi de continuer l'atelier d'illuminer pour nous deux, murmura-t-il un soir, les vagues rugissant en fond. Ne dis pas ça, Lucas. Ta lumière est éternelle, c'est ton ombre que je chérirai quoi qu'il arrive. Nos étreintes, sous le craquement du feu de cheminée, furent des serments silencieux contre la fatalité. De retour, le traitement s'intensifia, antibiotiques, inhalateurs,
Et des visites hebdomadaires à l'hôpital Saint-Louis. L'atelier devint son refuge, peindre le maintenait en vie. Ses toiles se chargeant d'une urgence poignante des figures éthérées dansant entre clarté et ténèbres. Une expo solidaire réunit des fonds pour la recherche sur les maladies respiratoires. Et voir des inconnus s'émouvoir devant son œuvre me remplit de fierté mêlée de terreur. Tu es un guerrier. Mon amour, lui disais-je. Et il riait. Faiblement, seulement parce que ton ombre me protège. Une crise survint en pleine canicule estivale, Lucas s'effondra lors d'un atelier. Le souffle court. Les lèvres bleues. L'hôpital devint notre prison temporaire. Machine bipant comme des juges impitoyables. Assis à son chevet. Je relus nos lettres d'amour. Ces mots fiévreux écrits dans les débuts. Et pleurai en silence. Sa famille vola de Naples, sa mère. Les yeux rougis. Serra ma main, merci d'être sa lumière. Alexandre. Sauve-le. Marco. Adouci par les ans. Organisa une collecte en Italie. Transformant le drame en pont entre nos mondes. Miraculeusement. Une nouvelle thérapie expérimentale, un cocktail d'anticorps importé au stabilisa Lucas. Les jours suivants furent un miracle, promenade chancelante dans le jardin des Tuileries. Où Étoile trottinait joyeusement. Et des dîners sur la terrasse. Où il reprenait des forces en dévorant mes crêpes maladroites. J'ai vu la mort de près. Et elle n'était pas si effrayante parce que ton visage était la dernière image, confia-t-il un soir. Et nous fîmes l'amour doucement. Célébrant la vie dans chaque souffle partagé. L'automne apporta la guérison progressive. Et avec elle. Un projet fou, un voyage en Italie. Pour clore le cercle. Nous roulâmes jusqu'à Naples. La Fiat brinque-ballant sur l'autoroute. Et visitâmes les lieux de son enfance, la plage de Mergellina où il avait embrassé son premier amour secret. Les ruelles où il avait fui les insultes. Sa famille. Réunis autour d'une table débordante de fruits de mer. Nous acclama comme des héros. Vous êtes la preuve que l'amour transcende les frontières, toastait son oncle. Et Lucas? Les joues rosies. Me serra la main sous la table. De retour à Paris. Nous lançâmes un podcast, Ombre et Lumière. Des témoignages intimes sur l'amour queer face à l'adversité. Les épisodes. Enregistrés dans notre salon. Capturèrent des voix brisées et triomphantes. Et Lucas? Guéri mais marqué. Y injecta une sagesse nouvelle. Un Noël enneigé nous trouva entourés d'amis de l'atelier. Échangeant des cadeaux faits main, un carnet de croquis pour moi. Rempli de nos souvenirs esquissés. Ainsi, face aux tempêtes, notre lien s'affermit. Rappelant que l'humanité se mesure non dans la perfection, mais dans la capacité à embrasser les ombres pour mieux briller. L'hiver 2027 s'installa avec une neige persistante, transformant Paris en un conte de fées urbains, où les flocons dansaient comme des confettis sur nos épaules. Lucas, sorti d'affaires, reprit l'atelier avec une vigueur renouvelée. Organisant un festival d'hiver, sculpture de glace queer, conte lu à la lueur de lanterne. Et un bal masqué où les ombres se muèrent en fantômes joyeux. Moi. Je concevais le décor arc gothique en carton-pâte. Illuminé de LED douce. Et voir Lucas virevolter au milieu de la foule. Masque vénitien sur le visage. Me rappelait pourquoi je l'aimais, sa capacité à transformer la douleur en magie. Mais une ombre nouvelle plana, une offre professionnelle alléchante pour moi. Un poste à Londres pour redessiner des quartiers inclusifs post-Brexit. C'est l'opportunité d'une vie, dis-je à Lucas un soir. Mais ses yeux s'assombrirent. Et nous? Après tout ce qu'on a bâti ici? Le dilemme nous rongeait,
Partir signifiait abandonner l'atelier. Rester. Renoncer à un rêve. Les nuits se remplirent de discussions âpres. Où l'amour se heurtait à l'ambition. Ta lumière m'a attiré à Paris. Mais si on s'éteint mutuellement, lança-t-il un jour. Et je sentis le sol se dérober. Pour clarifier. Nous prîmes le train pour Venise, non l'Italie de Lucas. Mais un compromis neutre. Cette ville d'eau et de masques où les secrets flottent comme des gondoles. Sous les ponts du Grand Canal. Nous glissâmes en vaporetto. Et dans un palais délabré. Il craqua, j'ai peur que la distance nous sépare. Comme tant d'autres couples. Ses larmes. Rares. Me brisèrent. Et je l'étreignis sous la pluie fine, alors refusons l'offre. Notre ombre commune vaut tous les rêves solitaires. De retour, j'annulai l'entretien. Choisissons-nous plutôt que l'ambition. Et Lucas, soulagé, organisa une surprise, un tatouage matching. Une petite flamme entrelacée d'ombre sur nos poignets. Le printemps ramena la sérénité. Mais avec elle, des défis collectifs. L'atelier fut ciblé par une vague d'homophobie en ligne aux trolls anonymes. Menaces voilées. Forçant une sécurité accrue. Lucas, protecteur, forma les jeunes à la cybersécurité, transformant la peur en pouvoir. Moi, je plaidais auprès de la mairie pour des fonds anti-haine. Et ensemble, nous publiâmes un manifeste, Lumière contre les ténèbres, qui viralisa, attirant des alliés inattendus aux politiciens progressistes, artistes stars. Un été indien nous offrit un répit, un road trip le long de la Loire. Châteaux perchés comme des rêves médiévaux. À Chambord, nous escaladâmes la double hélice de l'escalier, symbolisant nos chemins entrelacés sans se croiser. Et rime en nous perdant dans les jardins labyrinthiques. C'est nous, tourbillonnants. Mais toujours unis, dit Lucas. Et sous un saule pleureur. Nous renouâmes nos vœux. Bague ou non. Dans un baiser qui goûtait l'herbe fraîche et l'éternité. L'automne apporta une nouvelle, Lucas fut nominé pour un prix artistique national. Artiste de l'année pour l'inclusion. La cérémonie au Centre Pompidou fut électrique flash. Discours émouvants. Et quand il gagna, montant sur scène pour me remercier d'une voix brisée, à l'inconnu qui m'a retenu dans son ombre. Mon encre. Les applaudissements fusèrent. Et backstage. Nos lèvres se scellèrent dans un triomphe salé de larmes. Pourtant, une crise familiale éclata, ma sœur. Enceinte, avorta dans la douleur. Et le deuil nous submergea. Lucas, empathique, m'accompagna à l'hôpital, tenant ma main pendant les nuits blanches. La perte fait partie de l'ombre. Mais elle forge notre lumière, murmura-t-il. Et ensemble, nous créâmes un espace mémoire à l'atelier. Pour honorer les pertes queer, amour disparu. Rêves avortés. Noël arriva doux. Avec étoile désormais adulte. Gardien fidèle. Nous fîmes un sapin collaboratif. Orné de dessins des jeunes de l'atelier. Et invitâmes ma famille élargie. Ma mère, adoucie, embrassa Lucas, tu es de la maison maintenant. Ces moments simples tissaient le tissu humaniste de notre amour, résilient. Inclusif. Lumineux dans l'ombre. 2028 s'ouvrit sur une vague de changements. Paris vibrant d'un espoir post-électoral. Avec une mairesse arc-en-ciel promettant plus d'inclusivité. Notre atelier, pivot du mouvement, lança un programme mentorat,
pairs ombre-lumière. Où anciens et novices s'échangeaient force et faiblesse. Lucas, mentor charismatique. Guidé avec une sagesse acquise au fil des épreuves. Tandis que je structurais les pairings comme des architectures solides. Mais une trahison inattendue frappa un bénévole. Jaloux de notre couple iconique. Diffusa des rumeurs d'infidélité fictive. Accusation de favoritisme. La communauté se divisa. Murmures venimeux empoisonnant l'air. Lucas, blessé. Douta, suis-je vraiment ta lumière? Ou juste un mirage? Une dispute explosive éclata. Mots comme des coups, peut-être que Paris nous a usés, eurent les jeux. Et il partit. Dormant à l'atelier. Les jours suivants furent un purgatoire, je hantais les rues. Regrettant chaque syllabe. Finalement. Je le trouvai sur le Pont-Neuf. Jetant des miettes aux pigeons. Silhouette solitaire contre le crépuscule. Pardonne-moi. Sans ton ombre. Ma lumière s'éteint. Il se tourna. Yeux humides, et moi sans la tienne. Je suis perdu. Nous nous réconciliâmes là. Au milieu du fleuve. Nos excuses murmurées se mêlant au clapotis de l'eau. Pour guérir la communauté. Nous organisâmes un cercle de vérité, confessions ouvertes. Où la trahison fut disséquée comme une plaie. Cicatrisant en empathie collective. Le traître revint. Repentant. Et fut réintégré au car l'humanité pardonne pour grandir. L'été nous emporta en Corse. Île sauvage de Lucas, routes étendues. Plage de sable noir. Randonnées escarpées. Et nuit sous les étoiles où nous rêvions d'avenir, un livre coécrit. Nos histoires entrelacées. Un manifeste d'amour queer, proposa Théil. Et nous esquissâmes les chapitres au coin du feu. Riant de nos maladresses littéraires. Rantour. Une opportunité internationale, une résidence artistique à Berlin pour Lucas. 3 mois d'immersion queer. Vas-y. Je te rejoindrai les week-ends, assurai-je. Masquant mon appréhension. L'aéroport fut déchirant et train de prolonger. Promesse de Skypes quotidiens. Berlin. Avec ses clubs underground et son énergie punk. Le revitalisa, s'aimait déborder d'idées folles. Et nos retrouvailles. Dans un hôtel kitsch. Furent explosives. Corps affamés de l'absence. L'automne ramena l'unité. Enrichi par la distance. Le livre prit forme, attiré par la lumière. Enlacé dans l'ombre. Un best-seller indie qui toucha des milliers. Traduisant nos luttes en universel. Une Noël multiculturelle suivie, fusion franco-italienne. Avec panettone et bûche. Et étoiles couronnées de guy. Ma famille entière vint. Embrassade sincère scellant l'acceptation. Ainsi. Nos ombres. Loin de nous diviser. Nous forger en un tout indéfectible. Lumineux d'humanité. Le printemps 2029 éclosit en apothéose. Paris en fleurs sous un soleil complice. Notre livre. Traduit en 5 langues. Inspira des chapitres locaux d'ateliers. Reliant queer de Lisbonne à New York. Lucas et moi. Devenus conférenciers. Voyagions main dans la main. Partageant notre saga comme un baume pour les cœurs brisés. Une dernière ombre surgit, un diagnostic précoce de dépression saisonnière pour moi. Fruit des ans cumulés. Lucas, vigilant, m'emmena en thérapie. Et ensemble, nous naviguâmes les méandres mentaux aux méditations au bord de la Seine.
Journaling partagé où nos vulnérabilités s'entremêlaient. L'été culmina en un mariage symbolique, une cérémonie laïque au Père-Lachaise. Entouré d'amis et famille. Vœux échangés sous un chêne centenaire. Tu m'as attiré par ta lumière. Retenu par ton ombre dit je. Bague glissée au doigt. Et je n'ai jamais voulu partir, répondit-il. Baiser scellant l'éternel. L'automne mûrit nos fruits, l'atelier devint fondation. Pérennisé par l'aigle. Étoile. Grisonnant. Veillez nos pas. L'hiver referma le cercle, sous la neige. Sur notre pont natal. Nous contemplâmes la Seine gelée. Notre histoire. Un phare pour les suivants, murmura Lucas. Et dans cette quiétude. Nous sûmes, l'amour LGBT. Kitsch et courageux. Triomphe par l'embrasse des ombres. Illuminant l'humain en chacun.